Ազգային իշխանութիւններուն ուսումնական խորհուրդին կազմակերպութեամբ երէկ կէսօրին Յակոբ Տէր Մելքոնեան սրահի մէջ ազգային վարժարաններուն աշակերտութիւնը ոգեկոչեց Սրբոց Վարդանանց յիշատակը։ Ազգային Սուրէն Խանամիրեան միջնակարգ վարժարանի աշակերտուհի Թամար Բախտիկեանի բարի գալուստի եւ բացման խօսքէն ետք գործադրուեցաւ գեղարուեստական յայտագիր մը, որ պատրաստուած էր Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճի, Ազգային Աբգարեան վարժարանի, Ազգային Սրբոց Քառասնից Մանկանց վարժարանի, Ազգային Սուրէն Խանամիրեան միջնակարգ վարժարանի, Ազգային Աքսոր Գասարճեան վարժարանի, Ազգային Լեւոն եւ Սոֆիա Յակոբեան քոլեճի եւ Ազգային Ռուբինեան վարժարանի աշակերտներուն եւ աշակերտուհիներուն կողմէ։ Ապա Լիբանանի հայոց թեմի առաջնորդ Գեղամ արքեպիսկոպոս Խաչերեան հաղորդական ոճով մը աշակերտներուն ուղղած իր պատգամին մէջ վեր առաւ հայ ազգին զինուորները ըլլալու գաղափարը եւ շեշտեց մայրենիին տիրապետելու, մեր հայրերուն սուրբ հաւատքին տէր կանգնելու եւ հայոց պատմութիւնը լաւապէս գիտնալու կարեւորութիւնները, զանոնք հայ ժողովուրդին գոյութեան երաշխիքները համարելով։ Հայ կաթողիկէ Սուրբ Փրկիչ եկեղեցւոյ ժողովրդապետութեան միութիւններուն կազմակերպութեամբ երէկ Յովհաննէս Պօղոսեան սրահին մէջ տեղի ունեցաւ Վարդանանց տօնակատարութիւն, որուն ընթացքին գործադրուեցաւ գեղարուեստական յայտագիր մը մանկապատանեկան Բլբուլ երգչախումբին եւ Հայ կաթողիկէ Մեսրոպեան վարժարանին խումբ մը աշակերտներու կողմէ։ Օրուան խորհուրդը փոխանցեց հայր Սեպուհ վարդապետ Կարապետեան, որ վեր առաւ ու շեշտեց Վարդանանց գոյապայքարին բովանդակած պատգամն ու նոր սերունդներուն փոխանցուած ազգային ու կրօնական դասերը։